Apni khan sob ke welcome kuri ase. Aji bujur la khobor koi dibo. Poila ase, apni khan dikhibo para etu la video le, Chakali Marsha te ekta truck bishi gari dangor tu hoile cold drinks khan, juice khan bukhe laga girishe koa ase. Hoile bi etu gari girina thaka time te tate locals khan para tu hoile thama tham ena jor kurina lua tu dikhibo pari ase. Moikhan etu video te clearly dikhibole pari ase. Kunba scooty te para, bike te para, gari te para enaka thama tham uthai na loi kena jala tu dikhibo pari ase. Etu la video tu online te manu khan bishi share kuri ase. Etu nishina ekdam adat bia howa laga gari accident hoina khuma tu tate driver khan bi jagam paishe koa ase. Hoile bi etu khan ke importance nai dina ulta saman jor kuribole te importance dia la tu dikhibo pari ase. Chale Bosong Gujarat te Bank of India laga employee ke tu le ekjon customer para bishi bia para mari di kena ase na ase. Tai jon tu le bank loan laga issue opor te para jhagara olai kena ase na ase. Etu piche te etu customer para tu bank te boha manu ke tu thapar marishe aru etu thingkam para bi kick mari kena tai jon majo te bishi dangor jhamala tu le olaishe na ase. Etu laga, etu galat kura manu laga against te tu case file kurishe ena koa ase. Koa nishina, bishi bhag specially SBI khan, government laga etu public sector laga bank employees khan tu le phutani bi thake koi, aro thik para behave na kure koi. Etu khan ke tu moikhan action lobole pari ase, complaint file kuribole pari ase, hoile bi etu nishina hath para chuishe koile, ulta apni bi galat hoi jabo. Etu khan janabole moikhan bishi zarurat ase. Kuntu ajikali Assam laga government khan para child marriage laga against te action loi ase. Mane shadi kuribole time na bonji kena shadi kura khan, etu laga against te action loi ase. Aro mota khan kun khan para etu shadi kuribole time na bonja maiki loishe, etu khan ke arrest kuri ase. Etia tu already 2000 para bishi arrest kurishe koa ase. Etu la opor te AIMIM la chief Asaduddin Owaisi, etu Muslim based laga political party ase. Etu manu para tu le BJP led Assam government logote accuse kuri ase, Muslim laga against te bias kuri ase koina. Yate Muslim laga against te galat kuri ase ena koi ase. Tar para tu le koa ase, etia tu mota khan ke arrest kuri ase. 2000 para bishi ke thuri loishe. To Assam laga government khan para tu le etu shadi kuria laga maiki khan tu, tahan la mota thuri loi dia maiki khan ke tu sabo na nai ena tai para tu hudi ase. West Bank kuntu Palestine aro Israel tai jon jhamala hoi thake. Etu jaga te para jale Israeli laga sipai khan para raid kura time te khor khor te ena bisai kena ja time te choi jon Palestinians khan ke jagam pai dishe ena koa ase. Etu tu le etu khor khan te enika galat kura manu bohi ase koina Israeli laga sipai khan para bisai kena ja time te tate Palestinian khan para tu le banduk chalaishe koa ase. Etu piche te banduk mara baji kurishe ena koa ase. Palestine aro Israel tai jon bi etu West Bank nimite jhamala hoi thake aro etu jaga te hodai enika ekta nohole ekta tu jhamala hola tu moikhan khobor huni thake. Agniveer koina kuntu Indian Army te lobole 4 saal notun recruitment process olaishe. Etu laga process tu etia bodli hoishe ena koa ase. Etia tu candidates khan tu le poila online test dibole lagi ase ena koa ase. Common Entrance Examination, CEE tu le lobo lagi ena ase nominated centers khan te para. Etu piche te hi etu physical fitness test khan tu le hobo aro age te lui jabo ena koi ase. Prime Minister Narendra Modi para koa ase, India laga youth khan nimite eku bi napare la tu le nai ena koa ase. Aro tai koa ase, aji government para tu le India laga youth khan logote sports te bi career bisaribi koa la tu encourage kuri ase ena koa ase. Aro aji India te para bishi talented sports person khan ke celebrate kuri ase, na hoile India te para olai ase. Etu nishina India te etia youth khan bi sports te bi importance dina career tu le bisaribi ena koi ase. Aro India la youth khan nimite eku bi napare la tu nai ena tai koi ase. BSF khan para tu le Rajasthan te para Pakistani la drone aro bi mari kena girai dishe koa ase. Aro 6 kg nishina drugs bi seize kurishe koa ase. Pakistan phale para India te illegal para etu nishina drone khan te para hi manu para nani na drone khan te para hi drugs khan bishi supply kura la tu moikhan khobor tu huni thake. Etia moi apni ke kobole thake tu hoile, chakali kobole thake la ase hoile bi, chakali moi alag video thalishe apna bi di na thakibo. Moi bosti te aha laga, moi laga program laga video update kurishe. Etu nimite chakali tu news tu upload kura nai aro Sunday bi thakishe etu nimite. Etu nimite moi kunba nahuni kena thakishe hoile apna nimite koi di ase. Kuntu ENPO khan para etu bar election te abstain kuribo koishe, tahan tu participate nakuribo koishe. Etu tu le tahan withdraw kuri luishe ena koise. Etu tu Union Home Minister Amit Shah para assured kurishe koise, biswas dilaishe koise, post election, election khotom hua piche te tahan ekelogte manjur hua laga solution tu le olabo enaka biswas dilaishe koise. Etu nimite tahan etu abstain kuribole la tu withdraw kurishe koise, which means ENPO India te kiman etu constituencies ase, sob te para etu election tu le lobole ase, aro ENPO laga area te bi election tu le lobole ase koa tu clearly moikhan janibo pari ase. Niti Aayog la VC para tu le koa ase, India tu le China logote depend kura laga, China laga saman khan hi bishi loi ase India tu, aro India laga market te bishi bhag China laga hi ase. To etu nimite etu ke reduce, etu ke kamti kuribole lagi ase ena koise. Kile mane China moikhan tu namile, kitia kitia hoile bi ki hobole ase najane. Etu nimite India para China ke etu dependent kura laga etu ke kamti kuribole lagi ase, nahole ekdam etu China ke depend nakura hoi jabole opor te kam kuribo lage ena koa ase. Telangana la Chief Minister K Chandrasekhar Rao para bi koa ase, BJP led center la flagship project Make in India koa laga etu tu le joke nishina hoise koa ase. Kile mane koise koile tai para koa ase, etu center para nahole Prime Minister Narendra Modi khan para etu la opor te bishi kotha kuri ase, etu la opor te bishi koa ase. Hoile bi India te sob bosti te sob towns khan te China laga bazar hi ase na ase, China laga saman para hi bhorta hoi kena ase na ase. Etu nimite Make in India tu etu tu dhamali nishina, etu hanchibole mon nishina hoise ena tai para koa ase. Scientist khan para tu ekta device banaise ena ase, kuntu para tu le brain tumor etu dimag laga bemar nahole dimag te kuntu tumor thake, etu brain tumor tu le via urine te para, peshab te para thuribole pare laga, test kuribole pare laga device tu le banaise ena koa ase. Instagram para tu le kuntu account verified hua laga blue tick pai thake, etu thakia nahole etu pa khan ke poisa lobole bhabana kuri ase ena koa ase. Already etia tu le Twitter para tu le poisa lui ase. Tu etu ke sai kena ahi ase, definitely tai bi Twitter para lua ase, tu moi la users iman bishi ase, moi kile na lobo? Etu nishina ase company khan tu. Tu tai bi lobole bhabana ase na, hoile bi etia tu lobole ase na nai, etu tu koa nai. Union Minister Anurag Thakur para tu le claim kuri ase, India tu startups te third te ase ena koa ase, aro dunia te sobse bishi vaccines tu le India para hi export kuri ase ena koa ase. Kuntu US para China logote koi thaki ase, China laga spy balloon tu le US laga opor te berai ase koina ekta time para tu le mari kena girai dise koa ase. Etu la opor te US President Joe Biden para tu le koa ase, tai para order dise koa ase, as soon as possible, kiman jaldi pare etu mari kena girai dibi koina tai la opor te berai tu. Tu le tai para koa ase, etu thik pani te cross kura time te, pani laga opor te berai time te mari kena girabole dise ena koa ase. Aro Canada laga Prime Minister para bi koi ase, China laga etu spy balloon tu le tai la air space te bi khusishe ena koa ase. Tu etu US laga te bi khusishe, tai la te bi khusishe. Etu nimite eki logote mili kena action lobole ase ena tai para jakali Sunday te koa ase. Portugal la Prime Minister para tu le koa ase, tai para German made Leopard 2 tanks khan tu le Ukraine logote pathabole ase ena koa ase. Ukraine para tu le koa ase, kuntu etia Western countries khan para long range laga weapons khan bishi khatarnak laga bomb, guli khan, bunduk khan dibole karne pledge kurise, dibole ase, dia nai. Etu khan dile bi tai para Russia ke tu Russia laga territory te jai kena target na kuribo, nahole attack na kuribo ena koise. Hoile bi Russia para kuntu Ukrainian laga mati chini lui kena capture kurina po ase, tate hi use kuribo eneka Ukraine para tu le koi ase. Aro Ukraine para etu bi koi ase, etia Western countries khan para tahan logote kuntu bishi khatarnak la bunduk, guli, bomb dibole karne koi ase, etu naha time te bi tahan logote reserves ase ena koi ase. Etu Russian laga sipai khan logote takar dibole aro etu khatarnak la bunduk, guli, bomb naha time te tahan la country defend kuribo nimite tu tahan logote bi bunduk, guli, bomb ase ena Ukraine para tu koi ase. Aro Russia para tu le aste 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 para kuntu eastern city Bakhmut koina ase, etu bishi important key city ase Ukraine nimite bi aro Russia nimite bi. Kun laga te etu la city jabo, etu la area pura etu la te jai jabo ena koise. Etia tak tu tate bishi bia para etu karne fight kuri ase hoile bi Russia para etu bi lobole baki ase ena koi ase. Aro Ukraine para claim kuri ase, etu laga jaga te, etu la war te hodai din Russian la sipai khan tu 500 nishina muria aro jamba pai na iman nishina hoi thaki ase, muri ase nahole jam pai thaki ase ena koi ase. Aro Britain laga Ministry of Defence para bi koi ase, etu Bakhmut tu etia bishi isolated hoi ase ena koise. Bishi bia para war kurina etu khali khali ena hoina khali war kuribole la jaga hi hoi kena ahi ase ena koi ase. Iran aro Russia tahan tu le eki logote mili kena Russia te ekta factory banabole khulibole koshish ase ena koi ase. Kuntu te para more than 6000 Iranian design drones khan tu etu Ukraine la war nimite supply kuribole bhabana ase ena koise. Iran aro Russia tahan mili kena drone tu banabole bhabana kuri ase ena koi ase. Russian Foreign Minister Sergei Lavrov tu le jakale Sunday te Iraq te punchise ena koise. Tahan tu energy aro food security nimite kotha kuribole ase ena koise. Ajikali Russia aro Ukraine taijon war jai thakia time te. Etia tu koa nishina Russia tu le Western countries khan kun logote bi relationship nathakia hoi jaise. Etu nimite alag alag countries khan logote tahan tu le relationship banabole lagi ase. Khobor hisab te koa ase, India para tu le Russia logote para bishi dam komti para Russian oil tu kini ase ena koa ase, aro refined fuel tu le refine kura laga tel tu US aro Europe te aro India para bikai ase ena report hisab te koa ase. Kiman ta hosa ase kobo napare, hoile bi etu nishina koa ase, hoile bi etu India para bi koa ase, hoi tel dam komti para Russia logote para kini ase koa tu. Aro former Israeli Prime Minister Naftali Bennett para tu le koi ase, Tai para Russian laga president logote hudishe ena koise. Tai para etu Ukraine laga president Volodymyr Zelensky ke morabole bhabana ase na nai koina Putin para koishe ena koise, aru tai laga kotha dishe koise, word dishe na koise ki tai para tu Ukraine laga president ke tu morabole bhabana nai aru na morabo koina, hoile bi etu kiman ta hosa ase kobo napare hoile etu nishina claim kuri ase. Russia aru Ukraine khan tu hoile chale person Saturday din te bi 170 nishina prisoners of war khan tu hoile release kuri luishe ena koise. Etu tu sipai khan na hoile etu manu khan thuri na rakhe laga bodli kura baji kura laga tu koi ase. Aji laga khobor imana thaishe. Moi apni rati laga episode te log kuribo. Aji din te apni nijor nijor kam te jam te bishi hushar kuribi aru take care kuribi. Aji apni din tu bishi bhal para jai dibole moi la best wishes bi apni ke rakhi di ase.